Karbi Anglong penadun thu Padmashree aman kilong dun Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Barim Dhaneswar Ingti aphan kedamtang jangmini phai troxiani District Press Club of Karbi Anglong atum karchodam Bangsolong DPCKA amai pudiganta teron penjapon si karcho asayalong DPCKA abidi sar sonju bora kiri ronghang Pradip Kumar Nath atum pen chenglok kaprek klembang atum chetong dun DPCKA adilung atum Padmashree Dhaneswar Ingti hempali dam det pen DPCKA chunbang Daniel Son be pen lamprang ningje si karcho asay mo pang cheng pondo laso hot bidi sar bang ke thomla pen DPCKA amai pu pen chunbang atumari deng pen si Padmashree aman kilong abang pu Dhaneswar Ingti aphan karbia poho arbak ponlo laso phi DPCKA amai pu teron asang hola pen kadu kawe atum chetong don si Padmashree Dhaneswar Ingti aphan momento la pen mirati luk pajir si man pisi archolo laso hudalang li Padmashree Dhaneswar Ingti pen mingkang sampen DPCKA aphan kachoro pajir la pen alang li loke chali ke cheng pen non Padmashree aman ke deng dun long ahut an aputhak thi hek pen chethan pon News Report Karbi Anglong Live